Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dibaca pula, "Allahumma inni as'aluka ridha ba'dal qada wa bardal aisyi ba'dal mauti wa ladzatan nadri ila wajhikal karimi wa syauqan ila liqa'ika min ghairi darra'in mudarratin wala fitnatin mudallatin wa a'udzubika an adilla au a'tadiya au ya'tadiya alayya au aksibu khati'atan au dzamban la tastaghfiruhu." Artinya, hai Tuhanku, bahwasanya ku memohonkan akan Dikau ridha kemudian daripada qada, dan sejuk sejahtera kehidupan kemudian daripada mati, dan lezat melihat kepada Zat-Mu yang mulia di dalam akhirat, dan syok kepada mendapatkan, syauqan nyan maksud jih kan rindu, dan syauqan kepada mendapatkan akan aku, akan Dikau dengan dunia, dengan tiada kesakitan dan yang memberi mudarat, dan fitnah yang menyesatkan aku, memohon peliharakan dariku, daripada bahwa aku menganiaya akan manusia, atau zalim oleh orang, atau menseteru akan orang, atau diseterui oleh orang. Ha, atasku, atau aku sengaja akan kejahatan atau dosa, dan tiada Engkau ampuni akan dia. Nyan doa lheueh seumayang cit mantong. Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh ridha setelah qada, qada nyan ketentuan Allah Taala. Kemudian lôn lakée bak Droeneuh keusejupan dalam udeb, beugét dalam udeb, udeb setelah maté. Kon udeb di dunia tapi nyoe, udeb setelah maté. Kemudian lôn lakée beuleuzat melihat zat Allah Taala singoh uroe kiamat, beumeurumpok eu Allah Taala uroe kiamat, dan lôn lakée juga syauqan, syauqan nyan rindu. Rindu bertemu dengan Droeneuh ya Allah, daripada hana mudarat, hana fitnah, hana sesat menyesatkan, dan lôn lakée supaya lôn nyoe bék lôn zalim gob dan gob bék dizalim lôn. Ha, dan lôn lakée bak Droeneuh ya Allah bék lôn peubuet keuburukan atau dosa nyang hana neupeuamphon lé Droeneuh keupada lôn. Jadi, tameulakée bak Allah Taala supaya bék na dosa nyang hana geupeuamphon lé Allah. Maka dibaca lom, "Allahumma inni as'aluka tsabata fil amri wal azimati fir rusydi, wa as'aluka syukra ni'matika wa husna ibadatika, wa as'aluka qalban khasyi'an saliman wa khulqan mustaqiman wa lisanan shadiqan wa amalan mutaqabbalan, wa as'aluka min khairi ma ta'lamu, wa a'udzubika min syarri ma ta'lamu, wa astaghfiruka lima ta'lamu, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu, wa anta 'allamul ghuyub." Artinya, hai Tuhanku, bahwasanya aku memohonkan akan Dikau tetap di dalam perbuatan dan sungguh-sungguh mencita-cita akan perintah, apa nyan? Petunjuk, dan aku memohon akan Dikau akan syukur bagi nikmat Engkau dan akan kebaikan ibadat Engkau, dan aku memohonkan akan Dikau akan hati yang khusyuk, lagi yang sejahtera, dan perangai yang betul, dan lidah yang benar, dan amal yang diterima, dan memohonkan akan dia daripada kebaikan barang yang Engkau ketahui, dan aku meminta peliharakan dengan Dikau daripada kejahatan, daripada kejahatan yang Engkau ketahui, dan aku menuntut ampunan akan Dikau bagi dosa yang Engkau ketahui. Maka bahwasanya Engkau yang mengetahui dan aku tiada mengetahui, dan Engkaulah yang amat mengetahui akan segala yang gaib. Ya, nyan asoe doa nyoe. Ya Allah, lôn lakée keupada Droeneuh supaya teutap lôn dalam ibadat. Lôn lakée keupada Droeneuh, ya Allah Taala, beusabe-sabe dalam peutunjuk, dan lôn lakée keupada Droeneuh, ya Allah Taala, beusyukur nikmat dan gét dalam beuribadat. Lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, até nyang khusyuk, nyang takot keupada Allah, kemudian até nyang seujahteura, nyang bék na dengki, iri dengki, peunyakét até keu gob. Lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, peurangai nyang mustaqim, nyang lurus, kemudian lisan nyang beutôi, bék lisan peungeuet-peungeuet gob, bék berbohong, bék mengupat, kan? Ha, nyan lisan nyang beutôi, lisan nyang hana ipeubuet nyang kon-kon. Kemudian amalan-amalan nyang diterima, ha, amalan lôn nyang ka lôn peubuet nyoe, ya Allah, beuneuteurimong. Kemudian lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah Taala, dari kebaikan sesuatu yang aku tahu dan aku berlindung denganmu, ya Allah, daripada keburukan yang aku tahu. Dan lôn minta ampun kepadamu bagi sesuatu dosa-dosa nyang Droeneuh teupeue, ya Allah, dan lôn hana lôn teupeue, dan Allah Taala Maha Mengetahui nyang gaib-gaib. Panyang doa nyoe. Baca lom, "Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, fa innaka antal muqaddimu wa antal muakhiru wa anta ala kulli syai'in qadir wa ala kulli ghaibin syahid." Artinya, hai Tuhanku, ampunilah olehmu bagiku akan barang dosa yang aku dahulukan dan barang yang dosa yang aku kemudiankan dan barang yang aku rahasiakan dan barang yang aku nyatakan, dan barang yang aku terlebih mengetahui dengan dia, engkau terlebih mengetahui dengan dia daripada aku. Maka bahwasanya engkau yang mendahulukan dan engkau yang kemudian, dan engkaulah atas tiap-tiap sesuatu itu kuasa, dan atas tiap-tiap yang gaib itu yang syahid. Tameulakée bak Allah Taala. Ya Allah, neupeuamphon lôn, toh nyang neupeuamphon dosa nyang ka awai. Kemudian neupeuamphon lôn dosa nyang akan datang. Maksud dosa nyang akan datang inoe kon tapeubuet dosa ukeue, nyang neupeuamphon. Dosa nyang ukeue bék tapeubuet lé. Maka jih takheun lôn neupeuamphon dosa nyang akan datang. Maksud dosa akan datang, dosa nyang ukeue bék tapeubuet lé, bék treuk lé talakée amphon dosa ukeue, berarti ka beubaih peubuet dosa tanyoe keudroe teuh. Ha, peuamphon tapi. Yaitu dosa nyang ka lalu dan dosa nyang akan datang. Maksud jih bék lé tapeubuet dosa nyang akan datang. Dan dosa nyang lam hati, nyang tersembunyi. Dan dosa nyang tapeunampak, nyang deuh. Na dosa nyang hana deuh, na dosa nyang deuh. Droeneuh, ya Allah Taala, leubeh meungeutahui teuntang dosa lôn. Ha, jadi Allah Taala nyang leubeh teupeue dosa tanyoe. Kadang-kadang tanyoe hana taseungaja, kadang-kadang tateupeue, tapeuke. Ha, Allah Taala nyang leubeh meungeutahui teuntang dosa-dosa geutanyoe. Talakée amphon mandum. Dan talakée amphon lom, dan tapeugah lom, "Ya Allah, Engkaulah yang awal, Engkaulah yang akhir. Ya Allah, Engkaulah yang kuasa terhadap tiap-tiap sesuatu, dan Engkaulah Allah Taala yang mengetahui sesuatu yang gaib-gaib." Ha. Allahumma inni as'aluka imanan. Ha, peue nyan? La yartaddu, wa na'iman la yanfudu, wa qurrata ainin abada, wa murafaqatan nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi a'lal jannatil khuldi. Artinya, hai Tuhanku, bahwasanya aku memohonkan akan Dikau iman yang tiada tertolak dan akan nikmat yang tiada habis, dan akan sejuk mataku, dan sejuk mataku selama-lama, dan aku bertaulan dengan Nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga yang amat tinggi, ya, yang bernama Jannatul Khuldi. Ya. Tameulakée, ya Allah, neubi iman lôn nyoe iman beubeutôi-beutôi iman, beusabe-sabe na iman. Bék sampai iman lôn nyoe neucabot singoh. Ya Allah, neubi lôn nikmat nyang tiada habis-habis. Beuna nikmat nyang hana habéh-habéh. Nikmat hana habéh-habéh nyang keu nikmat iman, nikmat Islam, nikmat syurga kan. Ha, meunyoe nikmat dunia nyoe mandum-mandum habéh. Kemudian neubi keusejukan mata lôn seulama-lama jih. Keusejukan mata, bék na nyang menyebabkan geutanyoe weueh até teuh. Keusejukan mata nyoe nyang menenteramkan jiwa geutanyoe. Ha. Kemudian neubi lôn, ya Allah, beujeuet keu taulan, beujeuet keu ngon Nabi Muhammad dalam syurga singoh nyang tinggi. Lam syurga singoh beumeusapat deungon Nabi. Fi a'lal jannah, yaitu syurga nyang tinggi, yaitu Jannatul Khuldi, jannah nyang seulama-lama. Jannatul Khuldi nyan berarti syurga nyang seulama-lama. Allahumma inni as'aluka tayyibati wa fi'lal khairati wa tarkal munkarati. Ha. Peue lom? Wa tarkal munkarati wa hubbas masakini, as'aluka hubbaka wa hubba man ahabba, wa hubba kulli amalin yuqarribu ila hubbika, wa an tatuba alayya, wa taghfiru li, wa tarhamuni. Wa idza aradtu biqaumin fitnatan, faqbidni ilaika ghaira maftunin. Nah, nyoe lagak doa nyoe. Artinya, hai Tuhanku, aku memohon akan Dikau akan segala yang baik-baik. Tameulakée bak Allah Taala beugeubi nyang gét-gét. Nyang hana gét bék meurumpok, bék geubi. Thayyibat, thayyibati, nyang bagus-bagus, nyang gét-gét. Ha. Hai Tuhanku, aku memohon akan Dikau akan segala yang baik-baik dan akan berbuat segala kebaikan, peubuet segala kebaikan-kebaikan. Ha. Dan akan meninggalkan yang mungkar, yang hana gét. Dan meulakée bak Allah supaya bék roh meupeubuet ata hana gét. Dan akan kasih segala orang yang miskin. Ha, dan meulakée lom, ya Allah, lôn beukasih sayang keu ureuëng, bék ureuëng miskin tapeusakét até, bék ureuëng miskin tameukriet-kriet hana tabi sapeue. Tameulakée beu ureuëng miskin nyoe takasih. Ha. Aku memohonkan akan Dikau akan kasih akan dia, akan Dikau, dan kasih akan seseorang yang kasih akan Dikau. Lôn meulakée bak Allah, Droeneuh beuneukaséh lôn. Ha, dan lôn beujeuet ureuëng nyang gaséh Droeneuh. Tanyoe cinta keu Allah, Allah juga cinta keu tanyoe. Dan tameulakée lom, ha, aku segala amal, memohon lom akan kasih segala amal yang mendekati kepada kasih akan Dikau. Buroh tapeubuet amalan nyang jeuet tapeutoe droe teuh ngon Allah. Bék amalan nyang peujiôh ngon Allah, berarti amalan nyang jeuet tapeutoe droe teuh ngon Allah. Bék mangat bak tapeubuet maksiet, beupayah bak tapeubuet maksiet, beumangat bak tapeubuet keubaikan. Karena na ureuëng kan leuzat bak maksiet, meunyoe leuzat bak maksiet berarti nyan hana wéh-wéh lé. Na ureuëng leuzat bak nikmat, bak peukheun bak nikmat, bak keubaikan, maka ureuëng meunyoe leuzat bak keubaikan juga hana wéh-wéh lé bak keubaikan, ka mangat ka leuzat. Nah, nyan nyang talakée bak Allah Taala supaya watée meurumpok keubaikan beumeurasa leuzat geutanyoe keubaikan, bék roh taplueng daripada keubaikan nyan beumangat, beumangat bak taibadat, beuteunteram, beuaman, ladôm ureuëng beumangat bak keubrukan, maka tanyoe bék geubi leuzat bak brok, geubi leuzat bak gét. Sama-sama leuzat cit nan. Kemudian, peue lom talakée? Dan bahwa Engkau taubatkan atasku dan Engkau ampuni bagiku dan Engkau beri rahmat akan aku. Dan apabila Engkau kehendak dengan kaum akan fitnah, maka Engkau terimalah akan aku kepada-Mu, padahal tiada dapat fitnah, yakni Engkau matikan akan aku dengan tiada dapat fitnah. Nyan leubeh gét maté. Jadi, talakée, "Ya Allah, beuneuteurimong taubat-taubat lôn, beujeuet lôn ureuëng nyang beurtaubat." Ha. Kemudian, neupeuamphon lôn, neugaséh lôn. Kemudian, apabila na saboh kaum nyang ingin fitnah, fitnah nyan ingin melakukan keburukan-keburukan, ipakat tanyoe kan? Ipakat tanyoe bak hana gét nyan keu fitnah cit, kon fitnah beurah-beurah gob mantong. Ipakat tanyoe bak hana gét, ipakat keburukan-keburukan tanyoe. Nyan leubeh gét, ya Allah, lôn beumaté ju dan beubék teujadi fitnah ngon nyan. Beuawai maté daripada dipakat-pakat nyang hana gét. Nyang keu gét meuninggai daripada dipakat keuburukan. Ha, gét deuk daripada troe tapi ata nyang hareuem. Ha, gét deuk tapi ata nyang hana ata hareuem. Ha. Gét udeb susah bék na sapeue na daripada udeb seunang tapi ata gob tacue dum. Nyan kan fitnah mandum-mandum kan. Nah, na kaji geulakée leubeh gét maté daripada tapajoh ata hana gét, daripada teujadi fitnah-fitnah nyang hana gét. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق، أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. أسألك خشيتك في الغيب والشهادة وكلمة العدل في الرضا والغضب والقصد في الغنى والفقر ولذة النظر، ha, ولذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. أعوذ بك من ضراء مضرة وفتنة مضلة. أو وفتنة مضلة. Artinya, hai Tuhanku, dengan berkat ilmumu yang gaib-gaib dan dengan kudrahmu atas segala makhluk, hidupkan olehmu akan aku selama adalah hidup baik bagiku. Talakée udeb bak Allah Taala kan talakée udeb-udeb beumangat tok. Seulama lôn jroh neupeuudeb Allah Taala daripada lôn udeb tapi hana jroh, leubeh gét udeb beujroh. Meunyo hana jroh keu beumaté mantong. Ya, leubeh gét maté mantong daripada udeb hana jroh. Hai, kiban cara tanyoe untuk tapiôh dosa, hana cara piôh dosa, cit roh tapeubuet dosa hari. Leubeh gét maté ju piôh daripada dosa. Hana le dosa, ma meunyo maken treb udeb laju, ujong-ujong ka maté cit. Nyang keumeunan cara talakée jih, "Ya Allah, neubi udeb," hana lakée maté. "Ya Allah, neubi udeb, meunyo udeb nyang gét." Muphom jih meunyo udeb hana gét, peue udeb man. Keucuali meunyo udeb geubi gét. Ya Allah, neubi udeb meunyo udeb nyang gét keu lôn. Nyan, peue lom. Kon talakée maté gara-gara keususahan donya. Nyoe, ya Allah, ai geuseumiké lé, utang kok le kan, bi beumaté keudeh. Kon talakée maté gara-gara nyan, nyoe hana puléh-puléh sakét, bi beumeuninggai keudeh. Nyoe peue lom, ka ikheun keu lôn, ifitnah lôn, sehingga lôn hana seunang lé udeb, ya Allah, neubi beumaté keudeh. Kon talakée maté gara-gara putus asa. Teutapi talakée geutanyoe neubi beu-udeb meunyoe udeb nyan gét. Meunyoe na beumanfaat keu gob, jeuet udeb. Meunyoe hana manfaat keu gob, peue udeb man? Ha, jeuet meuninggai mantong. Karena nyang pasti tanyoe tapiôh maksiet, ka maté teuh singoh. Meunyoe hana maté-maté, hana piôh-piôh. Nyan meunan meuteue. Meunyoe ka geubi lé Allah Taala udeb nyang gét, bah beu-udeb laju keudeh. Selama hidup itu baik bagiku, dan matikan olehmu akanku selama mati itu baik bagiku. Ya kan? Ya Allah, neubi maté, meunyoe maté nyan ka gét, meunyoe ka gét untuk maté, nyoe ka siap mandum, nyoe barô neupeumaté, ya Allah. Meunyoe gohlom siap, neupeupanyang umu nyak meurumpok taubat ilée. Ya, nyan kan ka leungkap kan? Meunyoe udeb maté beugét, meunyoe maté juga beugét. Meunyoe bék meurumpok maté dalam teungoh tapeubuet maksiet gohlom tataubat kan? Ha, beumaté dalam keuadaan beugét ilée. Aku memohonkan akan dikau lom, ha, perkataan yang adil di dalam ridha. Oh, akan takut, nah. Akan takut akan dikau di dalam gaibku dan di dalam hadirku. Ya Allah, lôn beuyö keu Droeneuh, ya Allah, baik teungoh lam gaib, gaib nyan hana ureuëng laén, hana ilée gob. Bék teungoh hana ilée gob nyan tapeubuet brok laju hana iteupeue. Ha. Kemudian di hadirku, hadirku berarti watée geutanyoe lam kawan ramé. Lam kawan ramé juga beutapeubuet keubaikan, lam kawan hana ureuëng pih beutapeubuet keubaikan. Bék teuk meunyoe na ureuëng pujoe, meunyoe na ureuëng eu nyan tatem seudeukah-seudeukah kareuna na ureuëng eu teuh. Tapi meunyoe ka hana ureuëng eu, ka keuh tayue jak ju ureuëng mita seudeukah tayue woe ju deh. Hana ureuëng laén sidroe dah, hana iteupeue tanyoe. Ha, nyan nyang bék. Meunan cit bubuet keubaikan, meunyoe ramé-ramé meuteue, dalam keubaikan nyan tatem peubuet. Meunyoe ka tinggai sidroe teuk-teuk ka han tatem lé. Ha, nyan bék meunan. Tapi sidroe pih geutanyoe bu tapeubuet amal nyang gét, walaupun ramé-ramé peue beutatem cit. Ha. Dan aku memohonkan lom akan dikau akan perkataan yang adil. Kata-kata yang adil, kata-kata yang gét, bék kata-kata yang dusta, bék kata-kata yang fitnah, upat, gibah, gibah upat ya. Adu domba, ha, bék kata-kata yang adu domba, yang gawat lom buka-buka aib gob. Peugah-peugah aib gob, walaupun beutôi peugah aib gob nyan dosa cit. Karena wajib tôb aib gob. Ha. Nyan peugah perkataan yang adil. Bék perkataan nyang buka-buka aib gob saja. Tanyoe sabe-sabe, si jih peue na ipeubuet ka, peue ka ipeubuet nyoe, peue ka ipeugét. Tapeugah-peugah keu keuburukan gob sabe-sabe. Tapeugah keuburukan gob nyan, nyan berarti kon perkataan yang adil, perkataan yang fasik, yang hana gét. Ha, nyan soe nyang buka aib gob, buka aib droe teuh singoh nyan. Na cara keudroe. Hana tateupeue gob mah, tapeugah-peugah brok gob, padahai gob ka tobat tadi. Tanyoe meunan tapeugah ata 2 thon nyang lalu, ata sibuleuen nyang lalu, ata 11 uroe nyang lalu, ata 3 minggu nyang lalu, gob lheueh peubuet ka tobat. Lheueh peubuet ka tobat gob. Tanyoe ka tapeugah-peugah keuburukan gob. Nyan teungoh geubalah geutanyoe roh tapeubuet lagée geuh nyan lom. Dan di dalam ridha dan di dalam marah, perkataan yang adil dan dalam ridha dan dalam marah, dan aku menyengajakan pada pertahan di dalam kami. Pertengahan, nah. Ha, pada pertengahan di dalam kami. Oh, kaya. Ha. Pertengahan di dalam kaya dan papa. Tameulakée bak Allah Taala bék kaya that, karena meunyoe kaya that ka sibuk. Ya. Kaya that sibuk. Hai meuseu meunoe rumoh tanyoe amper 10 amper. Nyang keu ngamper nyan mantong ka putéh u. Kemudian rumoh tanyoe, peue lom? Kiban rumoh dum. Nah, hai meuseu tinggai limong teuh lam rumoh. 10 amper nyan. Keu listrik mantong 2 juta sibuleuen. Ha. Nyang ka brat that kaya, ka susah teuh. Ha, ka han ék tabayeue-bayeue, keu nyan mantong ka seb, amdeh ka seb keu peue laén. Jadi pertengahan geupeugah nyoe, doa nyoe, pertengahan antara kaya dan papa, bék gasien that. Bék gasien that hana nampak bajeuh bucok uroe pih, ya. Ha, meunyoe gasien that pih nyan susah teuh cit. Jadi beuseb, beucukup daripada nyang kana nyan. Ha. Beucukup daripada nyang kana nyan. Memang keubanyakan tanyoe uroe nyoe cit. Dum kana. Hai peue dum kana? Bajée kon saboh-saboh tanyoe, saboh mari saboh bajée. Meuhabéh tapakée dan ija-ija barô nyan na nyang barô na nyang tuha, nyang tuha pih hana habéh tapakée cit lom. Man bak tapakée keu lé gob ija-ija thot nah. Padahai gob meu tan. Hana ya eu cit. Jadi pertengahan antara kaya dan papa. Meunyoe kaya teuh that sibuk teuh, meunyoe papa that pih roh tameulakée-lakée bak gob nyan pih hana gét cit. Ya. Pertengahan. Dan lezat melihat kepada zat-Mu dan akan syok kepada mendapati akan-Ku dan aku mendapat dan aku meminta peliharakan daripadaku, daripada kesakitan yang memberi mudarat dan fitnah yang menyakitkan. Tameulakée bak Allah Taala lom beumeurumpok eu zat Allah Taala. Karena nikmat nyang paling mulia keu eu zat Allah Taala. Ci perbandingan mantong watée ta-eu makhluk nah. Watée ta-eu laôt, lagak. Watée ta-eu glé, lagak. Watée ta-eu pemandangan nyang lagak, lagak. Maka nyang menciptakan pemandangan glé-glé, laôt-laôt nyan mandum nyan berarti leubeh hebat lom daripada ata nyan. Maka jih, tameulakée sabe beumeurumpok eu zat Allah Taala nyang watée ta-eu zat Allah Taala nyan nikmat nyang paling rayeuk. Karena nikmat nyang paling, nyang syurga nyang paling rayeuk keu ta-eu zat Allah Taala. Teuma kiban zat Allah Taala nyan hana tatoh bayangkan, hana tatoh ceritakan. Karena Allah Taala hana seurupa ngon makhluk. Nah, ta-eu warna-warni nyang lagak meuseu kan, bak bungong nyang lagak kan galak teuh. Ha. Maka nyang menciptakan warna-warni nyan mandum nyan leubeh hebat daripada dan leubeh mangat watée ta-eu. Ha. Maka geupeugah inoe, Tameulakée bak Allah Taala supaya geutanyoe meulihat zat Allah Taala dan beurindu meminta akan-Ku, beurindu tanyoe, nah, beurindu meminta kepada Allah Taala sabe-sabe. Beumeurumpok ngon Allah dan tameulakée lom bak Allah Taala supaya geutanyoe bék teujadi keumudaratan dan fitnah-fitnah dan sebagainya nyang menyakitkan tanyoe. Nah, fitnah nyang menyakitkan beupeujiôh lé Allah Taala. Hai peujiôh bala kan, bék geumpa lom, ka geumpa bak nanggroe gob. Ha, na geumpa bak nanggroe gob nyoe peujiôh bala. Walaupun meurumpok bala, bék menyakitkan, nah. Allahumma Rabbana zayyinna kan. Allahumma zayyinna bizinatil iman waj'alna hadiyam mahdin. Artinya, hai Tuhanku. Ha. Perhiasi olehmu akan kami dengan perhiasan iman dan jadikan olehmu akan kami petunjuk yang memberi petunjuk. Ya Allah, neubri keu kamoe hiasan iman. Iman beuteutap, beukekal, beukuat iman kamoe. Beuye kepada Allah Taala tiep-tiep saat, tiep-tiep waktu, nyan kheun iman. Geuhias geutanyoe ngon iman. Karena meunyoe hana geubi iman lé, hana malée teuh lé, hana geubi iman lé, hana yo teuh lé bak tapeubuet dosa kan? Hana lé, peue kheun, istiqamah dalam tabeuet-beuet, taikot-ikot pengajian ataupun hana lé istiqamah geutanyoe, hana dalam kebaikan. Seumayang, taseumayang lé, pakon? Karena hana iman lé. Hana yo teuh, hana yo teuh sapeue lé. Nyan meunyoe hana iman lé. Ma meunyoe tanyoe yo teuh dalam berbuat buruk, yo teuh paki amalan nyoe hana geuteurimong, hana roh nyoe Quran tapike, ya. Nyan meunyoe mantong yo, berarti mantong na iman nyan. Mi hana yo lé, hana iman nyan, hana yo teuh lé. Alah hana roh Quran keutan di, alah hana taseumayang keutan di, hana tajak beuet ka keutan di, hana peureumeun lé sapeue. Ha, peue man tajak beuet, tawoe beuet nyan, peue, na beda ngon ureueng hana jak beuet kan sama, bak tapike-pike meunan, ha. Nyang keu tapeugah-peugah meunan nyan hana lé geuhias geutanyoe ngon iman. Sesuatu nyang sangkot paut ngon iman geutanyoe hana lé tapike. Nyang penting tanyoe beuna péng, beuna peue tapajoh, beuseunang taudeb. Tapi meunyoe untuk menambahkan ilmu agama nyan hana that peureulée nyan. Karena tawoe rumoh kan, talok musala hana duit péng. Hai beutôi ureueng seumayang duha, seumayang geubeuet waqiah kan. Watée geulok ilong musala ka hana duit péng. Hana duit péng. Karena bukan hana duit péng lé atai donya, atai donya nyan pane na harga lé mandum. Ha, ya jadi hana geuhias lé ngon iman tanyoe, hana geuhias lé deungon kebaikan-kebaikan, geuhias leubeh ngon harta benda. Nyan meunyoe tawoe bak saboh teumpat teuk na ibi péng, nyan siap tajak. Ha, siap tapeuhabéh watée keunan. Dan tameulakée lom beujeuet geutanyoe orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Ha, bék ureueng nyang mendapatkan kesesatan, na keu nyoe, beuroh tabeuet sabe-sabe, beuistiqamah dalam ilmu agama. Ha, tajak ngon-ngon teuh laén, tajak aneuk-aneuk teuh dalam menuntut ilmu agama kan, nyan kheun beujeuet geutanyoe ureueng nyang terpetunjuk, bék ureueng nyang sesat. Ha, ateueh nama geutanyoe ka tajak beuet, nyan ka mulai sesat bacut-bacut nyan. Padahai hana iteupeue lagée lé ureueng sesat tanyoe hana iteupeue. Bak droe teuh tateupeue, nyoe ka mulai beu, nyoe berarti ka mulai beu tajak beuet. Ha, hana yakin teuh lé ataupun ka hana ju lé ata nyan, nyan ka menjurus kepada kesesatan tanyoe. Nyan talakée. Hai ban ka hana tajak beuet, ka hana beutôi Fatihah, bah hana beutôi Fatihah, peue taseumayang lom. Ka hana seumayang lé ju, walaupun na taseumayang hana beutôi. Hana turi teuh wajéb, teuh rukon, teuh sunat kan. Nyan bahaya cit. Dan tameulakée lom, "Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahawwala bihi binabina, wa ba'da ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa minal yaqini ma tahuna bihi alaina musibatal dunya, masaibad dunya wal akhirah." Kan musibah, masaibad dunya wal akhirah. Artinya, "Hai Tuhanku, bagikan olehmu bagiku, bagi kami, daripada takut akan Dikau." Tameulakée bak Allah Taala geutanyoe beutakot kepada Allah. Bék takot papa, bék takot miskin, bék takot keu harta duniawi, gadôh harta nyan, bék, beutakot kepada Allah Taala. Peunteng idéh ngon inoe sabab. Inoe dak deuk-deuk teuh na ureueng bi bu sampéng rumoh. Adak hana pat taéh, jeuet taéh bak jalan. Nyan idéh hana pat taéh idéh. Lam uroe keu, lam nanoh, lam reuôh kan. Ha, meunan na jih taéh. Ngon inoe meunyoe hana ilét teuh i gampông, taéh meulasah inan, ilét i gampông taplueng lam glé. Pokok jih na pat tameulindong cit mantong. Hana tapajoh bu, pokok jih na peulaén lom. Ha, jadi nyang peureulée tanyoe peurlindungan uroe akhirat. Meunyoe di dunia nyoe adak hana sapeue na, nyan siat cit sagai. Ha, teuma kana ka geubi lé Allah Taala, peue hana ka geubi dum. Nyang tapajoh-pajoh baroe kon peue sinan. Jadi, peue meunoe, beugeubi lé Allah Taala takut keupada Droeneuh, ya Allah. Dan nyang mendindingi dunia antara kami daripada antara, kan, daripada antara berbuat maksiat nyoe. Tameulindong bak Allah Taala beugeudindingi geutanyoe beubèk roh tapeubuet maksiat. Meunyoe na ingin tapeubuet maksiat, beuna ureueng tham. Ha, bang ka taduek-duek inoe ka mulai peugah gob. Alah, bèk peugah-peugah gob hai. Ka tatham. Adapun tanyoe aju bèk roh taduek bak ureueng nyan, meunyoe ka trok tanyoe bèk na ureueng, bak tanyoe bèk lapor-lapor nyang hana gèt aju, nyan leubeh gèt meunan. Ladôm ka cerita brok gob bak tanyoe, ha. Ci bak tanyoe jak peugah, tanyoe ka tasambong peugah. Nyang keuh nyang talakèe bak Allah Taala bèk trok ureueng-ureueng nyang jak pakat lagèe nyan. Ha, jak pakat ajak keu keuburukan. Peue cit beutrok bak ureueng, pakat jak beuet. Peukot beutrok bak ureueng, geutanyong masalah-masalah zikir, tanyong masalah-masalah ileumèe kan. Jadi, beumeureumpok ngon ureueng-ureueng nyang seulalu taat keupada Allah Taala, nyang meungajak tanyoe taat, bèk meungajak tanyoe maksiat. Ipakat dum ah. Kadang pih tanyoe pakat gob na cit. Nyan, jadi, peue meunoe nyang menyebabkan geutanyoe maksiat akan dikau. Dan bahwa cegah, cegat, cegan. Bahagikan, ha. Dan bahagikan olehmu bagiku daripada berbuat taat akan dikau yang menyampaikan kami dengan dia akan surga engkau. Buroh tapeubuet taat sampai jeuet geutanyoe tamong syurga. Buroh dalam kebaikan, buroh dalam taat. Ha, nyoe ka tajak beuet-beuet nyoe, nyoe buroh lagèe nyoe sabe-sabe nyoe. Bèk na penyebab mantreuk ka hanjeuet lé tajak beuet, ka dipeusibok lé peulaén kan. Na kadang pih ka hawa teuh tajak beuet ka dipeusibok lé peulaén uroe nyoe. Ha, nyan bèk, leubeh gèt bèk na ata nyan. Nyoe teuka. Ipeusibok teuh meunyoe tapike-pike keunan cit na sabe. Ha, na sabe. Ha. Hai meunoe, meuna blang mantong kan ka tapre dum. Nyan blang, baru blang tu. Meunyoe na glé ka waboh pre. Kemudian meutamah cuco, meutamah apa lom. Meutamah aneuk lom. Ha, nyan ipeupre nyoe sajan. Adapun meunoe kadang pih trok jamé sabe-sabe geutanyoe, hanjeuet tajak sahoe. Hai beutrok cit jamé nyan treuk, bèk meuhalang ngon beuet, beutrok bak watèe-watèe hana-hana tabeuet. Ha. Angkeunya hana. Meunyoe jeuet tapeugah, tapeugah. Meukan meunyoe jamé hana jiôh, ma meunyoe jamé jiôh, kiban dan neujak, hana pajak. Angkeu tameulakèe bak Allah Taala bèk dipeusibok sabe-sabe ngon ata nyan. Ha, kiban. Angkeu geuba rahmat keu jamé, ma meunyoe tajak beuet nyan lagèe 1000 droe tapeumulia jamé. Meunyoe tabandeng ngon beuet hana pat bandeng jih. Meunyoe tabandeng ngon beuet nyan hana pat bandeng. Sabab kan lagèe 1000 boh jeunazah nyang tanyoe seumayang, lagèe 1000 boh peukheun, lamiet nyang tanyoe peumeurdeka. Bahkan meunyoe jak beuet nyan leubeh hayeue bak nyan lom. Teuma keu watèe-watèe nyan beuna cit keu bèk meuganggu beuet adak jeuet. Ha, ladôm nyoe bang ka meuninggai ureueng ka meuganggu beuet, bahai nyang jak ureueng meuninggai laén lom. Nyang jak beuet laén lom. Tanyoe le meuganggu meunan. Ma meunyoe ka meuninggai syedara teuh, keuluwarga teuh, nyan barô nyang keuwajéban tanyoe. Ha, jih ka wajéb, nyoe ka ata sunat. Angkeu beujeuet tapakat kan bèk keunong uroe beuet. Angkeu nyan ka keuh meunyoe ka hana pat tagèsè lé ka keuh. Maka jih beuleueh tabaca doa nyoe bèk pakat watèe-watèe uroe beuet. Bèk meugèsè bak buet taat. Nyoe meunoe dan tapeugah, bèk tapeugah peue laén. Teungoh buleuen Ramadhan meuseu pakat umrah. Nyan teungoh buleuen Ramadhan pakat umrah. Taék kapai poh 6. Ka tinggai tarawèh. Nyan umrah, nyan bèk tapeugah, peugah meudoa jak umrah. Ma umrah ka hayeue that. Teungoh buleuen Ramadhan tanyoe tajak umrah. Ék jeuet peugèsè peurjalanan tanyoe bèk rôh lam buleuen Ramadhan, ma Ramadhan beuidéh geuh cit. Ha, jak bak awai berarti. Ma meunyoe paih buleuen Ramadhan tajak, eunteuk tawoe lam buleuen Ramadhan padum malam tinggai tarawèh. Nyan kheun 2 malam 3 malam. Man 3 malam tinggai tarawèh, si mita tarawèh bak nyang kon buleuen Ramadhan beulagèe malam nyan lom ka hana lé. Padahai nyan ceurita jih jak umrah. Peuet malam tinggai lom. Nyan ceurita jih umrah, ma umrah kon ibadat hayeue kan. Ha, bahkan amalan inan kon hana bak laén. Man, engkeu bèk rôh cit meunan, dak jeuet. Ha, umrah-umrah nyan bèk meninggalkan perbuatan nyang kebaikan laén. Beutôi meunoe tajak meujamé lam buleuen Ramadhan. Malam tajak, ka tinggai tarawèh. Nyan ka tapeureundah lom, ka tajak meujamé. Adapun trok jamé teungoh tarawèh. Ha, ka hanjeuet tajak tarawèh lé. Ha, bèk sampai tinggai-tinggai ata lagèe nyan. Teuma meunyoe ka tinggai cit geutanyoe sabe-sabe barokon tapeubuet nyan pahala geujok lagèe barokon. Ha, geujok. Geutanyoe hana pernah tinggai tarawèh, geutanyoe hana pernah tinggai jamaah, geutanyoe hana pernah tinggai zikir. Watèe ka trok bala, nyan ka trok bala. Watèe ka trok bala nyang menyebabkan tinggai ata nyan mandum, geutanyoe meurasa weueh teuh, nyan mudah-mudahan geujok lom pahala lagèe ata nyang kana nyan. Ha, nyan meunyoe beutôi-beutôi udhur. Lagèe ureueng udhur hanjeuet jak Jumat, kon jak Jumat, jak seumayang jamaah, ha. Lagèe ureueng udhur hanjeuet jak seumayang jamaah gara-gara yö geuh gadôh harta, yö geuh icue lé pancuri enteuk kan, tamong pancuri rumoh geuh. Nyan meunyoe karena udhur nyan pahala jamaah teutap lagèe biasa. Tapi meunyoe ka barokon biasa tapeubuet, ma meunyoe barokon le tatinggai-tinggai, nyan hana cit. Apalagi, oh ma paih that noe teungoh ujeuen ka paih that hana paih jak berarti. Nyan meunyoe ka tapeupaih that. Ka keuseumpatan droe teuh nyan hana geujok pahala. Buroh tapeubuet taat ia menyampaikan geutanyoe ke dalam surga, surga Engkau. Dan bahagikan olehmu bagi kami daripada yakin yang menyenangkan, menyenangkan Dia, menyenang Dia, menyenangkan Dia atas kami ketika kami, ketika kena bala di dalam dunia dan kesusahan dunia dan akhirat. Nyan tamohon bak Allah Taala. Neubi ya Allah Taala kamoe beuyakin dan nyang menyenangkan watèe ka keunong bala keu kamoe. Watèe keunong bala nyan kan ka keunong teuk bala sigoe-goe teuk, ka keunong musibah tanyoe, bèk nyang menyebabkan geutanyoe gadôh keusabaran. Ya, meunyoe geujok bala gadôh keusabaran nyan dua boh bala. Bala bala dan bala hana sabar. Ha, meunyoe geujok bala teutapi geutanyoe beusabar, nyan kon bala, nyan adalah manfaat, nyan adalah nikmat ubé buet. Karena watèe meurumpok bala tasabar nyan geupeuék deurajat lé Allah. Lagèe Sufyan Suri, nyoe sang Sufyan Suri. Gobnyan 60 thon hana pernah tinggai jamaah. 60 thon, limong boh watèe seumayang jamaah hana pernah tinggai. Meusaboh watèe hana tinggai. Nyan ban. Tanyoe kiban. Nyan Sufyan Suri. Teutapi bak simalam, ha, bak simalam gobnyan keunong bala su asoe geuh. Malam na pernah gobnyan sakét, takheun ju hana sanggob geuseumayang jamaah Isya. Nyan seuteulah 60 thon geuseumayang beurjamaah hana piôh-piôh. Bak simalam keunong bala, geusaba. Tapi hanjeuet geuseumayang jamaah. Watèe suboh ka puléh sakét nyan, ka teuga keumbali. Maka dalam mimpi gobnyan na ureueng peugah, hai mungken na geuilham lé Allah Taala, "Wahai Sufyan Suri, Beuklam ibadat gata leubeh hebat daripada ibadat 60 thon barokon nyang jamaah hana pri-pri. Toh ibadat beuklam? Droeneuh beusabar daripada sakét. Hana keuluh keusah, hana meurasa weueh neuh, dan droeneuh beusabar ateueh bala lôn. Maka, leubeh gét ibadat beuklam daripada ibadat 60. Ha, maka ibadah saba nyoe leubeh hayeue daripada segala ibadah-ibadah nyang laén meunyoe ék tasaba ateueh bala. Ha, nyan contoh mantong. Ha, nyang na salah nyan Sufyan Sauri. Ha, meunyoe ka geujok sakét geutanyoe ék tasaba, nyan mudah-mudahan bisa menempel ibadat-ibadat geutanyoe nyang ka tinggai-tinggai dum. Hai nyang sunat-sunat. Nyan nyang wajéb, nyan beda. Nyan nyang wajéb nyan ka wajéb peubuet nah. Ha, nyang peureulée peugah, ibadah saba nyoe kon ibadah pura-pura, kon ibadah cilet-cilet. Bahkan geupeugah soe nyang tem saba, pahala geuhnyan hana hisab, hana hitongan. Dan geuhnyan akan teurimong, akan masuk syurga deungon hana hisab. Nyan meunyoe ék tasaba. Meunyoe hana ék tasaba, hana ada nyan. Ka kureueng. Ka kureueng keusabaran tanyoe hai tatheun nan. Roh tapeugah keuluh keusah keuh. Seubeuna jih meunyoe keuluh keusah nyan geubri peugah. Geubri peugah bak Allah Taala. Adapun geuyue pusatkan pikeran ho laén ngon tameuzikir, watée ka meurumpok musibah kan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiban kan kheun-kheun ngon babah tok, ingat nyan. Innalillahi, lôn nyoe ata Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan lôn akan kembali kepada Allah. Ka gadôh meuseu kaméng teuh ka gadôh. Ka gadôh honda meuseu. Meunyoe taingat laju, nyan ata Allah, harta cuma titipan, uroe nyoe ka geucok pulang. Berarti ka woe lom bak Allah Taala. Nyang beutôi taingat keunan. Nyang kan ka leumoh até tanyoe, ka meurasa ridha teuh. Nyan ka ék tasaba. Jadi kheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kan kheun-kheun tok. Ha. Tanyoe dumpeue meukeue cobaan teuh, pih beuh teuh dalam weueh nyan takheun, "Ya Allah, neubi ya Allah teuh saba, sabab nyan neubi nyoe keu lôn droeneuh nyang gét, neubi beu ék teurimong," meunan takheun ék teuh. Ateueh nama tameungadu bak Allah Taala nyang gét, ateueh nama tameungadu bak Allah Taala nyang gét-gét nyan hana masalah. Nyang bèk taceurita bak manusia. Phon taceurita bak manusia, lé tanyong lé phon. Lôn ka susah aku. Peue lé susah? Pulan, pulan, pulan susah. Eunteuk ka tatamah peulaén lom. Nyang keu nyan, droeneuh hana lagèe lôn susah, ha? Ilôn ka meunoe. Nyan watèe takheun droeneuh hana lagèe lôn, seolah-olah Tuhan ka bingkeng geutanyoe, ka hana sayang lé geutanyoe kan? Droeneuh seunang nari, ya. Ha, seolah-olah Tuhan nyan ka hana, apa kan, hana geubri rahmat lé geutanyoe, watèe takheun ilôn hana sapeue na ku, ilôn hana nyoe, hana jih ku, droeneuh na sari. Watèe droeneuh na sari, ilôn hana, tantang kan Tuhan sabe-sabe geujok bala geutanyoe, hana pernah geujok nikmat. Nyan berarti nyan ka gadôh kan. Tapi kan meunyoe tapeugah bak gob kan sikrek treuk. Ka meutamah krek, ha. Meunyoe tameungadu, "Ya Allah, ya Rabbi, nyoe nyang ka neujok nyoe, nyoe bala neugantoe nyang gét. Kemudian nyoe cit ata Droeneuh, ya Allah, nyoe keu Droeneuh mandum, lôn ata Droeneuh. Kiban nyang keuheundak lé Droeneuh memang woe keupada Droeneuh, ya Allah." Nyan meunyoe meunan tameungadu, nyan mata kheun saba cit. Hai weueh cit weueh, hai na mantong bala. Weueh, weueh. Namun di bawah weueh nyan geutanyoe kan tameungadu bak Allah. Watèe tameungadu bak Allah, meunyoe takira kan alhamdulillah ka weueh teuh daripada geutanyoe teugaboh. Ha, keureuh até teugaboh. Tanyoe meunyoe hana geubi-bi bala kan hana weueh-weueh teuh. Watèe gob keuneuk bala hana tapeurasa, tapi tanyoe tapeuet droe teuh hana tom tarasa nyang hana gét. Meunyoe ka tameungadu bak ureueng nyang ka yuk an. Ladôm meunoe, tameungadu nyang paih nyan hana yuk cit. Tameungadu nyoe kiban cara lôn beuék kusaba lé. Nyan tamita naseuhat geukheun. Meunyoe tamita naseuhat lagèe tajak beuet cit. Hai tamita naseuhat kan lagèe tajak beuet cit. Dan tamita naseuhat bak ureueng nyang jeuet tamita naseuhat, kon bak ureueng nyang peupake tanyoe lom. Ban tapeugah masalah nyang keu nyan. Ha. Ka meutamah lom peulét. Jadi bala nyan seubeuna jih geupeuék deurajat. Nyang keu nyan keuh simalam mantong geupeusakét Sofyan Suri. Nyoe tam, nyoe kan Sofyan Suri Abu, bukan Abu Yusuf tam. Ha, meunan keuh simalam mantong geupeusakét geuh nyan. Leubeh hayeue ibadat malam nyan daripada ibadat 60 thon berjamaah hana piôh-piôh jamaah nyan. Tanyoe meutabé jamaah tan. Hana pat jamaah pih tanyoe, taneuk pakat ureueng agam pih geuh nyan pih sibuk droe geuh, tapakat aneuk pih alah man seumayang ju sidroe nyoe. Angkeu tapakat aneuk tu. Angkeu aneuk meunan cit pakat mak, hai yah, hai mak, jak taseumayang jamaah. Alah lôn sibuk ngon adoe, teungoh pilara adoe. Hai mantong na aneuk. Dan aneuk ubit-ubit. Ah, sibuk lôn peulaén lom. Ateueh nama tanyoe bak ibadat nyan cit ka hana tanyoe. Ka beu bandum-bandum ju. Ka hana tapakat-pakat lé, kan? Nah, ka jih mi hana tatempé ngon saba, hana tatempé ngon beuet, hana tatempé ngon zikir, hana sidroe teuh kan. Mi hana tatempé ngon nyan cit meuamalan teuh tan. Taneuk seudeukah gob, gob peugöt saboh meuseujid sidroe, tanyoe meusineuk bata, hai tabi. Gob na seudeukah-seudeukah idum. Tiga peugöt meuseujid, tiga wakah tanoh 2 hektar untuk masjid ka jeuet jih pahala nyan. Tanyoe ka hana peue tajok. Nyoe kon tatempé-tempé ngon tabeuet-beuet lagèe nyoe, ka hana cara laén. Wallahu a'lam bishawab. Peue na peutanyaan laén? Tanda lé. Peue ka abéh, peue na aneuk tanyong laén? Jeuet tamah dia. إلى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى كافة الأنبياء والمرسلين وعلى أجمعين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من